этейик муну. مرت السيدة رابعة العدوية رحمها الله. Рабиа ал-Адавия бу айтылынгъан Аллагьу Тааланы валиси, къатынгиши бу. Бу юрюп оьтюп бара болгъан, онда олтургъан алимлер болгъан, على مجلس الفقهاء. Сонг бу сорагъан: «من الفقيه فيكم؟» Арагъызда алимигиз къайсыгъыз деген бу мажлисдегилеге. О заман олар ишара этген бирисине: «Муна гьана шу бизин алимибиз», — деген. О заман бу Рабиат айтгъан: «Сен нечик ашайсан?» — деп сорагъан бугъар. Гьали ашайгъанда нечик ашайсан деген. Бу жавап берген: «Аллагьны да эсгеремен», — деген. Ай, бисмилла саламан ашагъынча. «Ол къолумлан да ашайман», — деген. «Алдымдан ашайман», — деген. «Ашайгъан бу авзума салагъан гесеклени гиччи этемен, бу уллу-уллу салып олай ашамайман», — деген. Сонг буса: «Яхшы кюйде чайнайман», — деген. Шу гьасили ашайгъан кюю. Бары да макъталынгъан затланы эте бу. О заман Рабиат айтгъан бугъар: «Сен ашап бажармайсан», — деген. «Сен нечик юхлайсан?» — деген. Бу айтгъан: «Юхлайгъанда намаз жувунаман», — деген. Сонг буса ол яныма багъып, янтайып юхлайман деген. Юхлагъынча охуйгъан оьзюмню къуллугъумну охуйман деген. О заман бу айтгъан: «Сен юхлап да билмейсен», — деген. О ажайып этип, о алим огъар айтгъан: «Дагъы нечик бола дагъы? Юхуда, ашда нечик болма тарыкъ?» — деген. Бу айтгъан: «Сени къурсагъынга гьарам зат гирмесин», — деген. «Сонг нечик сюйсенг аша», — деген. «Гьарам затны ашама, дагъы нечик сюйсенг аша», — деген. «Юрегингде де башгъа бусурман адамгъа ачув болмасын, сонг нечик сюйсе юхла, юхла», — деген. Герекче арив айтгъан нечакъы да. Гьали шундан англашыла, динни жавгьары да, жавгьары, аслусу да, булай гёрюнюшю де. Гьали бу алим айтгъан затлар, Аллагь сакъласын, бу яман затлар тюгюл, бары да диндеги затлар, пайхаммарны сюннетлери. Амма жавгьарын къоюп, шулай затгъа бакъса, динни аслусун къоюп, гёрюнюшюне бакъгъан адам бола. Аслусу муна гьана: гьарам затны да ашама, юрегингде башгъа бусурман адамгъа ачув да болма, сонг нечик сюйсенг аша. Ай, нечик сюйсенг аша деген зат, бу затланы юрютмей къойсанг да сагъа зарал ёкъ дей. О борч тюгюл. Борч тюгюл. Амма бу затланы сен нечакъы арив, бирин де къоймай юрютсенг, гьарамны ашасанг, юрегингде зат болса, булардан пайда ёкъ экенин англашдыра. Муна гьана шу англашылагъан зат. Аллагь кёмек этсин шунда эсгерилген затланы амал этмеге. Ассаламу алейкум.